ato ni, rwan. Does dim byd gwell na her nag oes. You can't beat a good challenge. A cyn y Nadolig, ddaethon ni yma I lan rwst a gosod ambell I her i'n dysgwyr ni. What were those challenges? Wel, yn gynta, oedd rhaid I bawb fynd allan a prynu'r cynhwysion ar gyfer y bwyd, the ingredients. Wedyn, oedd un hanner o'r dysgwyr yn paratoi, yn coginio'r bwyd, preparing and cooking the food, a wedyn yr hanner arall yn Gweini, the other half of the group, were serving that food. Sgwn ni sut hwyl gawson nhw felly? O, neis iawn. Neis iawn. Da. Gwasgu. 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 Gwasgu, ie. Mae gair tylino. Ie, a fo, ie. To knead. Ah, right, okay. Tylino. Tylino. Nice iawn, Bob. Da iawn, Bob. Da iawn. Da iawn. Wel, hyfryd. It was tight again. Yn dyn. Ag eto. Ie. Huh? Ie, go. Torri rownd ar y deg. A wedyn, drumroll. Oh, lovely. Oh! Gewyn. Oops. Oh. And dyna ni. How's my, I'm trying to get dim lumpy eye. Ie, dim lumpia, ie. Da iawn. Ie, Right. Perffaith. Perfect. Bless it. Perfect. Perffaith, ie. Tipping back. Dim bach mwy o hwnna, ie? Tipping back. Okay. What was the cure again? Gwirod. Gwirod. Tipping back, gwirod. Iawn te, dyma Tom. Shwmae Tom? Hey, Tom. Tom ydy'r prif weinydd yma, head waiter yma. Felly Tom, yn anffodus, dyma dy staff di heno. Mae'n ddrwg iawn gen i. Ti eisiau briefio nhw? Beth sydd eisiau gwneud heno? Right, so basically, just eisiau dysgu I ti sut I gorsof y bwrfau, sut i'r pluggy napkins a sut i'r hel platiau fel waiter go iawn. A dyna'r, just dyna, really. So dyma'r dy fedogs ti. Diolch. Diolch yn fawr, Tom. Croeso ti. Mae coch yn gweddi I fi. O, ydy mae o, mae'n edrych yn neud. Mae Tom yn clefyd achos mae Tom yn dysgu Cymraeg hefyd. Ydy? Ie. Fyny fel hwnna. Beth yw hwnna? Yn Gymraeg. Spoon. Come on, Tom. Come on, come on. Dwi'n dal yn dysgu hefyd. Don't pressure me. Come on, you can do this. What's spoon? Beth yw'r gair? Beth ydy ystyr y gair? Llwy. Llwy! Dwi'n gweud yna. Llwy. Wyt ti'n gwybod beth yn neud efo hein? Ie? Diolch. Dyna, dwi'n iawn. Ti'n edrych andros o proffesiynol. Ie, diolch. Ti'n iawn? Ti'n gallu nadlu, Wyn? Ti'n iawn? Na, dwi'n iawn. Un yma ar yr arall. Here we go. Bafta Bob, Bafta Bob. Winning Bob. Chef, chef. Hello, chef. Mae gwesteion yn dechrau I cyrraedd. Ie. So ydy mae gig yn barod? Mi fydd o'n barod. Well, Diolch, beth? Don't ever come in this kitchen again like that. Right, get out, all of it. Sôn am cheek! Sôn am cheek! Sôn am cheek! Bob. Beth? What are they? I don't know. What are they? Einog y môr. Dreinog I môr. Fillet. Beth yw fillet? Fillet? Filet. Fillet. Filet o dreinog y môr. Fillet o dreinog I môr. Croeso!
Dewch chi mewn. Croeso i bwyty Cariad iaith. Ai sefyll, os gwelwch yn dda. Diolch. Wel, croeso i bwyty Cariad iaith. Bob rhyw i hot stuffing. Ydych chi eisiau rhywbeth i yfyd? Wel, y dŵr. Really joio. And again, I think that's the first time ever I've enjoyed in the kitchen. Sydd oren? OK, Aethon ni heddiw, aethon ni i siop y gwyn, i blasu y gwyn heddiw. Felly, waith galed. ydy pawb yn hapus i dechrau gyda gwyn gwyn? Neu... Gwyn goch hefyd. Heno, gwestion special. Ain a thrawan, Nia a Iowan. Bwyd yma was made by. Wedi wneud gan. Wedi wneud gan Robert Pugh. Sôn am professional. O, mae'n edrych yn neis iawn. Nice iawn, Bach o cigwyn? Alex, wynt na? With When they're roast, yeah. when they rock. Nice iawn. Beth o ti'n feddwl o'r bwyd? Dwi'n licio o'n wedi marw. Felly, oedd e dipyn bach yn binc I ti oedd? Dwi'n mwynhau siarad Cymraeg. Dwi'n wedi bod dysgu Cymraeg am 2 flynedd yn y Tynerdi. Dwi'n meddwl, dwi golchi'r rhestri. Great. It's really difficult one. How should we put it out towards them? Hey, run the other side. Ti'n barod, Bob? Barod, da iawn. Dyma pwdin. Cacing caws gyda siocled gwyn. Dim calorie. No, just dim calorie. Dim byd. Felly Anwen, ti di tiwtor y grŵp yma, ynde? Ie. A ti'n falch ohonyn nhw heno? Argian anodd yn dod. Ti'n gwybod beth, dwi wedi mwynhau fy hun, a mae nhw wedi mwynhau hynna'n hefyd. A mae o'n gyfla arbennig iddyn nhw gael ymarfer I Cymraeg fel hyn. A maen nhw wedi siarad Cymraeg trwy nos bron iawn. A beth o ti'n feddwl, Sally, o Gymraeg y celebs? O Cymraeg y celebs. Dyn nhw'n siarad yn dda? Dwi di anghofio popeth. Ond nice.
No. Tipyn bach yn childish. Yma, Lucy. Mae'n edrych tipyn bach yn hyn. Wel, hwn o ddigon o fan o ddigesau. Dyma y cogyddion y noson. Chwarae teg, wnaethon nhw mor dda, they did so well. Do, dwi'n falch ohonyn nhw. Wel, mae'n amser i ni ddeud hwyl fawr rwan, ond ymunwch â ni yr wythnos nesaf am fwy o hwyl a sbri yn ein gwersi ni.